tsoom phooj ywg sawv daws na. No kuv coj nej mus saib uas ib lub tshav dej zoo nkauj thiab nws siab tshaj plaws na, tshaj plaws thiab lub zos no lub zos mas hu ua Dej Dawb no na, tiam sis mas lus Suav mas lawv hu ua Kaus Tag no na. Tiam sis kuv coj nej mus saib, nej puas nyiam thiab puas paub tias peb cov Hmoob nyob pem toj siab tias nws txom txom nyem thiab nyob tau kho kho siab kawg li na. Tam sim no ces lub sij hawm no ntawm no twb no no heev li na, no heev li lawm mas kuv thiaj hnav khaub ncaws no thiaj li kuv coj nej mus saib nej puas nyiam no, tiam sis qhov no zoo nkauj heev. Tam no peb mus saib na, kuv tso nws flash camera rau sab tod rau nej saib na, zoo nkauj heev os. Zoo nkauj heev na, ntawm no nws nyob rau pem toj siab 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 kawg li. Rau nram qab tshav dej no ces nws zoo nkauj heev na, ho rau pem tus tsoj rau sab pem ces muaj ib lub zos Hmoob nyob sab pem ko na. Cov no lawv yog qhuav khawb tau ib txoj kev mus ntawm kuv lub tsheb maiv ko rau pem thiab lawv tsheb ua tus mus tau pem roob ko na. Zoo nkauj tiag tiag na, tshav dej zoo nkauj kawg na. Nej puas pab nyiam thiab, yog pab nyiam ces tuaj ua si ntawm no na, ntawm no tsam no tab tom lawv tab tom yuav ua khu du lịch ntawm no na. Tsam no lawv tab tom yuav ua khu du lịch ntawm no, lawv los sib nrog tu yam twg ntau rau ntawm no thiab rau pem hauv dej uas lub tshav dej rau pem mas muaj ib lub zos Hmoob pem no, lawv tab tom daug tu ib co cơ sở vật chất pem no ces los ua chaw du lịch ntawm no. Nej saib na, ib nyuag kuv tso pem lub, nej saib mas zoo nkauj tiag tiag. Qhov no mas ntshe deb deb nram ub tuaj rau ntawm lub tshav dej xwb na. Peb Hmoob toj siab nyob puag pem roob ub ces kuj nyob txom txom nyem thiab nyob kho kho siab li no xwb tiag. Deb heev na, deb deb puag nram ub na. Tso nej saib qhov no tag ntsis kuv tso nej mus saib rau cov liaj qab ntais rau pem lawv lub ủy ban nhân dân xã Tag Xi Lan na. Pem ko muaj ib co liaj qab ntais zoo nkauj heev, thiab tau lub ủy ban nhân dân xã ko cov Hmoob ua liaj qab ntais xwb mas zoo nkauj heev na. Ntawm lub qab tsav rau nram no muaj ib co liaj qab ntais thiab na, nws kuj zoo nkauj kawg thiab, ib pliag kuv tso nej saib na. Yuav txog cov liaj qab ntais lawm lauj. Ntawm no muaj ib co Hmoob nyob rau sab tim phab lauj cuab tim no, thaum ub mas lawv nyob phab lauj xis tim no tiam sis tsam no lawv tsiv tim no deb deb kev, lawv tsiv tim no nyob rau phab lauj cuab rau tim cov liaj qab ntais hauv no rau sab tim no na, txoj kev tuaj na. Lub tshav dej no mas nws laj khiam heev thiab siab heev na, tiam sis mas lub sij no yog ntuj tsaug lawm, dej nag tsis huam lawm, dej me me thiab lawv muab dej coj mus tso mus ua liaj, cov liaj no tag ib nrab nws me me xwb os. Lub sij dej nag huam mas nws loj heev zoo nkauj tawg paj paug dawb paug zoo nkauj heev na. Liaj qab ntais no na. Cov liaj qab ntais no ces mus qhov no rau puag nram no rau puag sab tim los xis no rau pem muaj ib co liaj qab ntais zoo nkauj na. Tam no kuv tso mus rau pem no rau pem lub zos Hmoob rau nej sawv daws tau saib na. Lub zos Hmoob pem no nws nyob tau kho kho siab kawg li tiag. Kuv hnub no kuv mus tso mus xa mej pem uas lawv lub zos pem no ces hnub no hmoov tsis zoo nws tsis tshav ntuj nws tsis muaj huab na, nws tsis muaj huab, kuv tso tsis tau huab lawm. Kuv tso tau lub tsav dej no thiab tso tau lawv cov liaj qab ntais rau pem uas saum toj no txoj kev nkhaus nkhaus uas nce nce toj no pem xwb. Tiam sis tej hnub kuv mam mus tso huab rau nej saib. Nyob rau ntawm uas txoj kev nkhaus no rau pem saum roob no mas yog txog lub sij ntuj tsaug uas ntawd mas huab pw nram cov hav no tag huv tib si mas mus saum ko mas ib yam nyob saum ntuj nkaus ntag, zoo nkauj heev tiag. Txoj kev no nws nkhaus na, nws nkhaus qhov no rau pem no, mus nto roob puag pem qhov ploj pem no na, ho lawv lub zos Hmoob nyob ntawm no na. Lub zos Hmoob ntawm no zoo nkauj heev na. Tsam no lawv ua khu du lịch qhov no mas lawv tso ua uas ib co tsev rau hauv pem hav no, nej puas pom plaub lub tsev nyob pem hav no na. Lawv khawb kev mus no pem no ib co Hmoob nyob saum roob no. Thaum ub lawv nyob raws lub roob ntawm cov Hmoob nruab nrab ko rau pem roob tiam sis tsam no lawv tsiv los nyob rau phab tim no thiab nyob hauv kwj ha no na. Saib txoj kev ncia tau no mus pem lub xav, lub uim mas nws xav mus no na. Ho thaum ub mas lawv nyob ntawm cov Hmoob no rau pem roob txoj kev liab liab no pem, lawv nyob pem roob ub na, tiam sis tam no deb deb tsis muaj kev tsheb mus thiab, lawv tsiv tag nram no na. Nej puas pab nyiam thiab puas pab kho siab thiab, nws puas zoo nkauj thiab na? Nyob deb deb kawg li, qhov no nyob deb ntawm txoj kev tsheb mus rau ntawm qhov no muaj li 10 kilomev li os, muaj 10 kilomev li mas ntawm kev tsheb tuaj txog ntawm no tiam sis kev nce toj heev mas nws laj laj mus kawg li na. Saib li no xwb os, yog tias nej pab nyiam thiab no ces nej pab tiv tas kuv tus YouTube thiab pab txhawb nqa kuv na, ua tsaug ntau rau nej sawv daws os.